tapi sekarang insya Allah bisa aku edit. So kalau kalian penasaran video gimana, let's start ke videonya. Untuk squishy pertama itu aku punya ini mermaid. Dia kalau nggak salah replika atau kamu, I don't know. Pokoknya dia tuh nggak like kayak. Tada, sorry kalau suaraku nggak kedengaran. Dia squishy itu kayak soft and gitu loh. Pokoknya super enak. Ada di film mermaid itu yang Ariel, kalau yang tadi kan nggak ada tuh ya di film kayaknya. Pokoknya ini tuh squishy mermaid. Dia sebenarnya kayaknya license soalnya dia punya dia packagingnya, cuma kayak packagingnya itu kan harus robek tuh, jadi packagingnya hilang terus kemana. Juga packagingnya ini license dari Flambo Squishy. Cuman ya guys ya, kalau misalnya squishy license kayak gini yang packagingnya harus dirobek kayak gini tuh selalu aku orangnya itu di belakang karena saya terus aku punya Alicia Squishy Pet yang stars yang rare kalau nggak salah, cuman kayak udah robek gitu kan, kayak udah crack banyak banget sih dan hilang sekarang. Ini packagingnya sama Squishy ini banget, ini warna pink dan ini ada packaging aslinya dan packaging yang KW-nya. Ini bukan packaging aslinya, kayak aku salah satu packaging yang bukan packaging aslinya kayak yang pulang tadi. Bagus.